Di Banda Aceh nyoe Teungku, ci neujak meunyoe kon ata lôn peugah. Droeneuh Banda Aceh tinggai lôn 14 lé, tapi lôn teupeue suasana Banda Aceh. Ci neupiôh bak kantô-kantô uroe nyoe, neupiôh bak keudè-keudè uroe nyoe. Ni that-that nyang ka peugah bahasa Aceh, keucuali awak meukat bodrin na jalan. Awak meukat bodrin nyoe bahasa Aceh, "Piôh, piôh, piôh, bang, piôh, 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 rasa lé, bodrin, wah, tageumpang, wah, tageumpang." Sia, wah, tageumpang, blai buka plang, sia. Peue tapasoe lam plastik ju, bahasa Aceh. Tapi ban tapiôh bak toko ponsel, neujak keunan u Peuniti keunan. Ban neupiôh bak toko ponsel, neukeu cak ni inong dalam. "Na pulsa, Dek, atau pulan, Dek?" "Nggak tahu. Nggak tahu bahasa Aceh." Pat tinggai? Sipai. Sakét hati. Hai meunan lah contoh bèk ilak awak Sipreh tu kan. Ha, meunan. Kan bak peugah bahasa Indonesia, hancur bahasa, nggak bisa bahasa Aceh. Lahirnya di mana? Sipreh. Bahasa ka ijajah nyoe. Jadi budayakan. Jadi tanyoe ureueng Aceh, tanyoe meurumpok ngon bahasa Aceh yue. Kenapa bahasa droe? Takheun dan jak u Amerika tengok. Nyang ureueng nyang ka meurunoe bahasa Inggris, pih hana leupah-leupah awaknyan. Hék, meurunoe bahasa Inggris, inan, bapak, inan, pak jurusan, baik nyang laén na. Ah, inan. Tapi inan awaknyan dudoe nang awak lam baét, keupeue bahasa Amerika. Meurunoe bahasa Inggris, cok jurusan bahasa Inggris, 8 thon atau 4 thon meurunoe bahasa Inggris, kan lagèe ié bahasa Inggris. Leupah hana bahasa Inggris, inan baét tinggai. Meurumpok awak gampông ku takdir na kan? Tina ke daerah nyai Tungkop na. Meurumpok Pak Geuchik. Bahasa Inggris ma Pak Geuchik. Pandai ya Pak Geuchik. "What is your name, Pak Geuchik?" Beutôi Pak Geuchik, "I got name," beutôi ikhlas. Ngon Teungku Imum meurumpok. "How are you, Teungku Imum?" Beutôi Teungku Imum, ada aneuk kayu kah ke Imum ni. Bahasa Inggris. Bukan jak. Bukai le. Apa tu cerita? Ka, ci neuneuk lôn peugah bunoe. Aneuk dara lawét nyoe cit ka HP mieu. Di ateueh seupôt cok HP nyan. Ah, keunan bak tutu nyan, bak tutu panyang nyan. Di gob na nyang keumawe blah nan macam lah. Nyan bak HP hana tuwoe ya, selfie. Makna jaroe dua ni, ya. Betul. Ha, nyan hanse, ha, hanse kan. Nyan na nyang teungoh video call. Teungoh putreun-putreun jilbab. Lewat tu. Tuléh nan. "Pipi ini sudah kayak bakpao." Kayak bakpao. Ha, nyan hanse ngon jaroe na ba tungkat nek ka meuninggai lom, ha. Ikut deh. Trend foto. Teuh foto, upload ke Facebook, tuléh bak Facebook, "Sisa kemarin." Tak tahu nyoe bukan sisa kemarin. Si ontok hana laén. Atau tuléh, "Bèk hana sagai." Aduh, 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 hampir nggak sanggup kita jilat. Tadi ya. Jilat bahasa Indonesia keli, hai tadi. Enggak sanggup kita jilat, berarti hai tadi. Anak harimau terkelupas. Anak rimong peluak. Pigi kejar mamamu sana. Kayak lit mah kejar. Pigi masuk dalam pokok bambu, pigi ya. Pigi masuk dalam pokok bambu kayak lop langtring ya. Bukan le, buka kena. Rupanya Teungku, aneuk agam pih lagèe haba nyan teuka seupôt bak HP foto-foto teuh dudoe keu lagu cit nyang lôn peugah meulagu. Ipo agam ka keu lagu, "Dek. Dek." Adek nyan tari tapi keu. "Dek." Ilong kan? Manok na, kaméng na, iték na, leumo na. Teuka jak u rumoh, meuweue ata. Seuôt po inong, ilong pih, ha, Honda na, kapai na, moto na, apartemen na, teuka jak u rumoh, rubah rumoh. Ka, nyang tanyoe peugah bunoe, hari ibu diperingati, tapi hari bapak tidak. Nah, ka saboh. Aci neueu lom. Uroe nyoe bak kalender nyan, na diperingati buleuen 5, bèk salah lôn tuan. Tanggai 1 buleuen 5, hari buruh. Sampai watèe teuta tanggai-tanggai mirah nyan, tôp rumoh-rumoh sikula, tôp kanto-kanto, tôp memperingati uroe nyan. Memperingati hari buruh meusti. Na peunteng? Kan aneh, seluruh pejabat-pejabat memperingati hari buruh. Jadi seolah-olah penting jeuet keu buruh. Alèh pejabat-pejabat na rencana jeuet keu buruh lom. Kalau yang diperingati Hari Pendidikan Nasional, cocoklah. Ya kan? Karena setiap manusia harus berpendidikan. Tapi hari buruh, keupeue dia diperingati hari buruh? Malah uroe nyoe diperingati lam hari berhenti merokok sedunia. Nah, hari berhenti merokok sedunia. Pakat piôh meurukok. Ureueng Aceh dah pakat piôh meurukok. Buleuen puasa Allah yue piôh, lam WC piep. Uroe nyoe na lam memperingati hari AIDS sedunia. Uroe nyoe na lam memperingati that jai hari bumi. Uroe nyoe na lam hari Valentine Day. Apalagi tahun baru, ya lagèe ukeue nyoe. Ka tanggai 1 tahun baru, mirah mandum. Padahai tanyoe peue urusan. Thon baru tanyoe Hijriah, igoe Masehi. Tapi tanyoe memperingati sini ka hana penting kala. Maka sini kala tanyoe hari yang tidak penting kita anggap penting. Malah uroe nyoe Cina na lam hari Kartini. Hari Kartini. Nya hari Kartini lôn kalon pegawai-pegawai nyoe lakèe meu'ah. Ibu-ibu sikula lôn kalon sôk bajèe batik. Pak guru sôk bajèe batik memperingati hari Kartini. Aneuk miet rumoh sikula kheun lagu lom, "Ibu kita Kartini, ibu kita Kartini." Watèe woe rumoh mak jih kon Kartini, Khadijah. Keupeue taperingati hari Kartini? Lôn tanyong bak droeneuh, ci jaweueb sigoe. Nyang ka lheueh kuliah, ci jaweueb sigoe. Keupeue kita peringati hari Kartini? Hari pahlawan. Kartini itu seorang pahlawan nasional. Nyoe nyan alasan. Meunyoe nyan alasan, sini kalon. Kenapa Kartini kita peringati? Hari pahlawan Imam Bonjol kita peringati. Tapi meunyoe alasan dengan pahlawan, peue di Aceh nyoe hana pahlawan? Tanyoe di Aceh, masalah ureueng inong Kartini, tanyoe di Aceh na Cut Nyak Dhien. Tanyoe di Aceh na Cut Mutia. Oh, pahlawan di laôt nyang peuék prang di laôt na Malahayati jameun. Nyan kalau ureueng inong. Tapi kenapa kita tidak pernah memperingati hari Cut Nyak Dhien? Pakon uroe Kartini na, nyan hinan mantong ka titan ade dia. Gob dingat keudroe tuwoe. Alèh nyan tanyoe masalah lagèe tapeugah pahlawan nasional, idéh na macam-macam. Itanyoe peue kureueng, itanyoe na Teungku Umar Johan Pahlawan. Dum na uroe nyoe dikenang keu Teungku Umar. Paleng-paleng dikenang Teungku Umar cina. Watèe tajak keunan u Banda Aceh, ban tajak toe-toe, ban takalon na jalan ituléh, Jalan Teungku Umar. Tajak u Lhokseumawe, Jalan Teungku Umar. Tajak di Sigli, Jalan Teungku Umar. Di Langsa, Jalan Teungku Umar. Di Medan, Jalan Teungku Umar. Jadi Teungku Umar bak jalan ituléh, peue Teungku Umar jameun geupeugah jalan buet. Teungku Umar kon bak PU hai bangai geukeureuja. Teungku Umar itu pahlawan, pejuang Aceh. Tapi uroe nyoe dum na dikenang Teungku Umar. Hanya sebuah tulisan Jalan Teungku Umar, Jalan Cut Nyak Dhien. Entah Teungku Umar ngon Cut Nyak Dhien bukan jalan. Nyan ci teumikir sigoe ho mahasiswa, nyan ci teumikir sigoe, nyan ci peuék masalah sigoe keudéh u pusat. Itanyoe nyan tapeurayeuk ukeue, hari Cut Nyak Dhien, hari Cut Mutia, Teungku Umar. Nyan dah. Sultan Iskandar Muda mantong nunggu hana kau peringati. Raja Aceh tu ya. Nyan tom taingat, ha? Pana tapeugah, na jameun tang tingat lôn sigoe lé peugah khauri daerah lôn idéh. Lé inoe hom lé na teh. Nyan dipeugah tina ulang tahun Sultan Iskandar Muda. Nyan sangat tuha. Nyan.